Mienh muoz aac, zanc norm video naaiv se yiem Taiv deic-bung, yiem บ้านผาแดง wuov norm Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc oc. Ninh mbuo mbenc gong-daqv hnaangx liuz aengx caux 6 hlaax 14 wuov norm zipv oc. Yietc norm dorngx buatc ninh mbuo ziux duqv diqv dien nor, yie dorh daaih gapv jienv fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Yiem duqv nyaanh, se gorngv dauh se guanh fingx daaih ziux, guanh sokv daaih nzie. Guanh fingx daaih ziux, guanh sokv daaih nzie jienv, se gorngv mbuo ninh mingh ziepc bung baeqv nzunc, se taux hiaang nzuonx, se taux ov, mingh taux nzie jienv, mbuo ninh se gorngv naaiv mienh mi'aqv, wangc nyei mienh mi'aqv, se gorngv wangc jienv, se mingh wangc jienv, mingh Ninh mbuo mienh se daaih bun ninh yangh nor mingh hitv, bun ninh longx aqv, bun ninh se gorngv longc mienh nor, bun ninh mingh se mbuo duqv jiex tin, mbuo duqv jiex lingh, bun ninh haaix dauh mv bun haaix dauh nqaatv nor, bun ninh se dauh dauh maaih, dauh maaih. Gorngv mienh, da'nqaang mbuo longx nor, yangh nor mingh hingv se gorngv daaih mbenc ninh gong-daqv hnaangx bun domh mienh diex maac dauh dauh se cing gitv baengh orn nyei bun ninh gitv jiex se Mbuo benx fin-mienh yiem jiex dorngx, wuonv jiex dorngx camv hnangv. Cing baeqv gitv ninh naamh yaac wangc, nyouz yaac wangc. Dorn caux duqv 12 dauh, m'sieqv dorn duqv 35 dauh aqv. Mbuo daaih heuc ninh, yaac mbuo heuc ninh heuc gux, ninh maiv heuc. Naaiv buov hung nyei mv deix dorngx oc. Zorqv miuc naaiv, zuqc hnyungv benx naaiv. Zoux norm biauv naaic zoux saalaav dingh. Naaiv hec haic. Naaiv zoux daaih bun mienh mbuo zueiz jienv naaiv zuov. Kuv naaic hnangv naaiv kuv jiex baac. Meih hnaangx ni, hnaangx ga'duqv zorqv daaih, zorqv yietv hnaangx daaih. Ih hnoi zorqv yietv hnaangx daaih yie bun meih. Tengx goiv fingx goiv soqv, fingx nzuonx fingx goiv soqv. Mienh hnamv nyanc hnaangx. Mienh muangx naaiv baengc dongh taaih aqv. Naaiv jienv gaav baang nor, meih jiex ong daaih gengh meih mingh. Niaa wuov deix. Niaa njiec gaav baac niaa, yie nyei biauv aqv. Duqv hnaangx nyei haic.